Keimami sa cuva ena nomuni serau ka tacake vei kemuni ena vakavinavinaka. Keimami rawata na bula ena yakavi nikua. Sa vakatakila vei keimami na draki kei na aua ni sa vakarau mai cava na siga ni Turaga. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni keimami vakayarayarataki tale mai. Keimami mai rogoca tale na domomuni. Ni bera ni keimami lako curuma tale yani e dua na macawa vou ni veiqaravi. Ni vakasinaiti keimami ena nomuni Yalo Tabu, na nomuni serau, ena nomuni ukuuku vakalou, na nomuni vosa me vakota na itukutuku keimami sa rogoca tiko ena loma ni macawa oqo. Ni maroroya na neimami soqoni, vakataudeitaka na bula ni neimami vakabauti kemuni. Keimami cavuta na masu ena vakatakekere, ena vakanuinui, ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ka na Kosipeli o Maciu, kena wase e 7, tikina e 24 kei na tikina e 25. Ia oqo ko koya yadua sa rogoca na noqu vosa oqo ka cakava, kau na vakatautauvatataka kei na tamata vuku sa tara na nona vale ena dela ni vatu. A sa tau mai na uca, coka mai na dobui ka liu na cagi, ka tabaka na vale oya. A sa sega ni bale ni sa tauyavutaki ena vatu. Ia ko koya yadua sa rogoca na noqu vosa oqo ka sega ni cakava, ena vakatautauvatataki kei na tamata lialia sa tara na nona vale ena dela ni nuku. A sa tau mai na uca, coka mai na dobui ka liu na cagi, tabaka na vale oya. A sa bale kina, ia na ka levu na kena bale. Na rarama saka ni tukutuku vinaka e rogo vei keda ena yakavi nikua. Sa veikidavaki saka tale tiko kina ena yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena, Kalou na Yalo Tabu. Da vakavinavinakataka na loloma ni Kalou eda mai sota tale tiko kina ena nona vale ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na yaco mai. Vei kemuni tale ga na wekai keimami, keimami kila ni oni sema tiko mai, keimami sa veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni ena nodatou vatavata ni volamata ka nuitaki ni da na marautaka vata na lutu ni yakavi oqo ena ituvatuva e vakarautaki ena loma ni macawa. Ena mai tinia tu kina vei keda na noda italatala ni tabacakacaka. E sega saka na ka e veisau na noda ituvatuva ni lotu. Eda sa nuitaka tu ni na vakasinaita na lomada kei na yaloda na Kalou ka vagolei keda ena sala eda na rawata kina na ivotavota vakayalo ni nona vosa me ivakaukauwa ni veiqaravi ena dua tale na macawa vou ni veiqaravi eda sa vakanamata kina. Sa vakuri na noda sokalou ena yakavi nikua ena sere e vakarautaki ena ika297 ni sere. Ke sa laurai na sere oqo, kerei keda meda tucake mada ga, vakarokorokotaka tiko na Kalou ena sere e vakarautaki. Sa masu. Sa vakamalua na yalo i keimami vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga ni Turaga nikua. Keimami sarava na nomuni loloma veivakarautaki tu kei na neimami bula, na neimami vuvale, na neimami veiwekani, na neimami veiqaravi. Talei ni keimami vakabauta ka kila ni nomuni loloma ga keimami sa rawata kina na bula ena yakavi ni siga oqo. Na vakalevu na loloma soli wale, na loloma sa tawamudu, na loloma e titobu, na loloma e cecere. Keimami lomani, keimami qaravi, keimami maroroi, keimami vakacegui, keimami vakaukauwataki voli kina. Keimami lako sivita na veisiga, keimami vakadinadinataka ni nomuni loloma ga keimami sa maroroi tiko kina na Kalou. Yawaki keimami na meca, yawaki keimami na ka ni vakacalaka. Vuni vei keimami na lomamuni, keimami cabe mai. Ni oqo na neimami itavi na siga ko ni lesia vakatabuya me keimami dau qaravi kemuni kina. Na vakalevu sara na Kalou na bula, na bula vinaka, na bula galala, na bula ko ni vakarautaka tu vei keimami na siga oqo, keimami marautaka ni keimami mai veitokani tiko ena nomuni vale. Ni keimami raica lesu na balavu ni gauna keimami qarava voli ga kina na neimami lotu ena loma ni neimami veivuvale. Talei ki vei keimami ni coka sara tiko na ulutaga e vakarautaki tu ena macawa oqo, na bibi ni neimami veivakalotutaki e vale. Keimami qarava voli mai kina na kena cakacaka ena loma ni lima na vula. Ia na siga nikua sa mai rogo vei keimami na kena ivunau ka dusi lesu ga ena loma ni neimami vuvale, na vanua keimami vakabauta ni sa tu kina na yavu kaukauwa ni neimami maroroya ka cakacakataka na lomamuni e vuravura, me vaka sa yaco sara tiko mai lomalagi. Keimami kerei kemuni kina na Kalou me keimami tokoni ka tuberi tiko ga na ligamuni loloma. Sa tudei kina na neimami veitokani kei Jisu na Luvemuni, ka me keimami ia me keimami vakadinadinataki koya vei ira na tani, me kila o vuravura na nomuni loloma kei na nomuni kaukauwa, me tubu tiko kina na nomuni matanitu, me yacova na gauna e caka kina na lomamuni e vuravura me vaka sa caka sara tiko mai lomalagi. Na vakalevu na draki vakayalo, na draki ni vanua ko ni vakarautaka vei keimami ena siga oqo. Sa vakadeitaka vei keimami ni sa tokona ko lomalagi na cakacaka yaga keimami qarava e vuravura me baleti kemuni. Keimami nanumi ira era sega ni tiko rawa kei keimami ena yakavi oqo. Keimami sa vakanuinui tu na Kalou ena nomuni kaukauwa, ena veitalevi ni Yalomuni na Yalo Tabu, ena veisala eso e dau cakacaka me vakauqeti keimami ka vakananumi keimami kina na Kalou. Na veitalevi kina ena vuku i keimami ena yakavi oqo. Me keimami sa marautaka vata na itukutuku e vakarautaki tu me keimami vakadeitaki kina ena ilakolako ni bula vakayalo ni neimami veikilai, veiwekani, veitokani kei kemuni. Keimami vakadinadinataka ni keimami tamata bula druka ena nomuni serau. Levu na gauna keimami vakatanitaka kina na lomamuni. Keimami muria voli ga na loma i keimami na Kalou. Ni yalololoma ni vosoti keimami. Ni vakadonui keimami, ni vakadonui na neimami vakacabo isoro. Ka me keimami sa rawata na kena ivotavota. Keimami lumuti ena nomuni lumu vakalou. Ni suka na neimami lotu ena yakavi oqo, me keimami kaya ga ni sa ka talei ga na vakararavi vei kemuni. Ni vosa mai vei keimami na Kalou, dolava na yalo i keimami kei na loma i keimami. Keimami ciqoma vakarawarawa na nomuni vosa. Nomuni vosa sa cina ki na yava i keimami ka rarama ki na neimami sala. Oqo na vosa ni masu keimami nanuma rawa me keimami cabora vei kemuni ena yakavi oqo. Sa tu na neimami masu vuni. Ni yalololoma ni sauma votu vei keimami. Ni vakasavasavataki keimami ena nomuni dra. Keimami cavuta na masu oqo ena vakarokoroko kei na vakabauta ena vuku i Jisu Karisito na neimami Turaga Sa yaco oti me neimami iVakabula. Emeni. Vakarokorokotaki na yacamuni, na yaco mai na nomuni matanitu, caka na nomuni vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Siga oqo na kakana e vei keimami. Bokoca mada na neimami vakacava. Ka keimami sa bokoca oti na nodra ra sega vakacava vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Sa nomuni na matanitu, na kaukauwa, sa mudu. Emeni. Vakalevu na sere na noda lesoni ena yakavi nikua. Tauri mai na ivola ni na Vosa Vakaibalebale, kena wase e 3. Mai na imatai ni tikina, vakacegu ni sa wiliki oti na ikavitu ni tikina. Na ivola ni Vosa Vakaibalebale, kena wase e 3, mai na 1 ki na ikavitu ni tikina. Kevaka sa laurai o Kerem, da na vakaitavi vata kina. Rua, tolu. Na luvequ, kakua ni guilecava na noqu ivunau, ia me muria tiko na noqu ivakaro na lomamu, ni na vakuritaka kina vei iko na siga e vuqa, kei na bula dede, kei na sautu. Kakua ni takali vei iko na yalololoma kei na dina. Mo vakaitaubi mada kina, mo vola sara ki na lomamu. Ko na qai kunea na loloma ka rogo vinaka ena mata ni Kalou kei na mata ni tamata. Mo vakararavi vei Jiova ena vu ni yalomu, ka mo kakua ni vakararavi ki na nomu yalomatua. Mo vakarogotaka vua na nomu sala kece ga, ia ena vakadodonutaka na nomu ilakolako ko koya. Kakua ni nanuma ni ko sa vuku, mo rerevaki Jiova ka lako tani mai na ca. Vakarokorokotaki tiko na Kalou ena vuku ni nona vosa. Eda sa wilika vata saka tiko kina ena yakavi nikua. Sa tiko saka na ilesilesi ni Suka Viti. Na loma ni tabacakacaka, Kalou. Qase ni talatala. Ina vanua sa, ina bure, ka sa na. Sa dede sara da sa qai mai sota tale. Da vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Kalou ni solia tu na kena draki. Da tiko ena dua na macawa bibi, na nodra macawa na cauravou kei na goneyalewa. Vakabibitaka tiko kina na vuvale kei na nodra veivakarautaki na tabana. E vakavinavinaka vakalevu na itikotiko lotu e Vatuyalewa ena yakavi vinaka ni siga nikua ni rawa ni o ni solia na nomuni gauna mo ni cava mai. Mo ni mai tinia na lotu ni mataveitokani ena loma ni itikotiko lotu e Vatuyalewa. Me vaka saka au sa vakaraitaka tu mai cake, sa dua na gauna balavu na noda sega ni sota. Eda vakavinavinaka ni tarai keda vata tiko na loloma ni Kalou. Da lako curuma e dua na gauna bolebole ena veika e tara na noda vanua. Eda vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni rawa ni veimaroroi vei keda. Da mai sota saka tiko kina na yakavi ni siga. Keimami sa tiko vakarorogo na lewe ni vavakoso lotu e Vatuyalewa. Ni sa mai tinia saka tiko na nodra macawa na mataveitokani. Na ivaqa kei na kakana vakayalo me keimami na vakani kina. Tomani tale kina na itavi sa koto me qaravi ena veisiga. Keimami kerea kevaka ena sega ni taucoko na veika ni na mai tokoni saka kina, sa kerei saka na nomuni veivuke. Na vakanuinui saka tiko ga ni na vakalougatataki keda vata tiko na Kalou ena vuku ni itavi sa vo tu meda na qarava. Vaka kina na ituvatuva sa tuvana saka tiko na Kalou. Ka vakalevu saka tiko kina na domoqu ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ena vukuna saka na qase ni rara, ni vavakoso lotu e Vatuyalewa. Au sa tiko kina e dua na vosa ni veikidavaki. Sa vaya saka kina. Dua na professor ena dua na university mai Amerika. E professor ka chairman tale ga ni bula raraba kei na vuvale. E liutaka o koya e dua na vakadidike me laurai kina se cava e rawa ni vakavuna me kaukauwa kina e dua na matavuvale. Ra vakadikevi ka ra interviewtaki e 3000 na vuvale kaukauwa. South America, Jamani, South Africa, America, Austria. A qai laurai na vakadidike oqo ni dua na vuvale kaukauwa e yavutaki ena ono na qualities, ena ono na itovo. Dua, ira na lewe ni vuvale era commit vakalevu ki na loma ni nodra vuvale, ki na ka e baleta na nodra vuvale, ka karua ni ka vei ira na veika kece ga. Kena ikarua, e dua na vuvale kaukauwa e dau levu tale ga na gauna ni nodra veitokani vata. Katolu ni ka, e dau levu tale ga na gauna ni nodra veitalanoa kei na nodra veiwasei. Kava ni ka, era dau veiciqomi ka veivakavinavinakataki vakai ira. Kalima ni ka, era dau vakabibitaka na nodra gauna ni veitokani vakayalo. Kei na kaono ni ka ni dau basika e dua na leqa, era dau saga me ra walia vakatotolo sara. Ka vakadeitaki ena vakadidike oqo ni dua na vuvale kaukauwa e sega ni yaco tu ga mai vakacalaka, ia e dua na ka e cakacakataki. E kaya e dua na kena vosa vakavalagi, strong family ties don't happen, they take work. Au vakabauta ni oya na veivakalotutaki levu duadua ga meda qarava ena loma ni noda veivuvale kei na loma ni veivuvale eda kacivi kina meda lewena, na noda cakacakataka ga na noda duitavi. Oya na veivakalotutaki levu duadua era wasea tiko vei keda na itabagone ena mataka. Eda sa kacivi kina ena loma ni noda veivuvale eda lewena meda cakacakataka ga na noda duitavi. Oya ga na yavu kaukauwa duadua ni noda veiqaravi ena loma ni veivuvale eda sa lewena. Ka 281 ni sere. Ni taura mada mai, Turaga na Kalou, ni vakania edaidai na yalo i keitou. Sa laurai na sere oqo, meda dabe toka ga ka vakarokorokotaka tiko na Kalou ena sere sa vakarautaki. Au via dolea sara ga na vosa ni veikidavaki. Tou sa tiko na yakavi nikua. Au sa nanamaki saka tale tiko ga mai meu na yaco mai na yakavi nikua. Ia sa da mai sota, lako siviti keda na mate. Da qai raica ni sega ni dua na mate e kaukauwa vua na Kalou. O koya ka maroroi keda voli mai. Vula lima beka se vula ono. Ena vakavinavinaka ga ni da mai sota ena bula vinaka. Sa voleka tale ni cava na yabaki. Vakabauta sa, io, sa veiotioti ni macawa ni mataveitokani. Au donumaka i Kalabu. Me vaka ni sa rogo tiko na veilesi. Ia tu na vakanuinui ni veika eda sa dau veiwaseitaka voli ena vuravura tu ni noda tudei tiko ga vua na Kalou. Ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou, gone yalewa, ni bula ragone. Au raici kemuni, au vakavinavinaka vua na Kalou. Au dolea tiko ga na vosa ni veikidavaki. Tau saka tiko na yakavi qo, sa vaka tiko ya na kena levu. Kerea meda masu. Ni qai vosa vei keimami na Kalou. Ni qai vakadeitaki ira na luvei keimami nomuni vunau. Keimami masu ena yaca i Jisu, neimami isoro kei vakabula. Emeni. Au vunau saka tiko mai Taniela Diki na macawa oqo. Au raica ni lesoni kece e vakarautaki. Kau vakabibitaka tiko ga vei keimami na itubutubu. Ia au sa nanuma meu vagolea na ivunau na yakavi oqo vei kemuni na cauravou, gone yalewa. A rauti keimami vakavinaka na ivunau na macawa sa oti. A vakabauti kevaka keimami tara na kena cakacaka. Ia na gadrevi tale ga kina o kemuni meda na sala vata voli kina. Ia au nuitaka ni o ni na ciqomi au na rogoca na veitataunaki ga a nanuma na Kalou me da veitataunaki kina nikua. Matai saka ga ni kau via wasea tiko mo tiko ga i vale. Mo tiko ga i vale. Mo kakua sara ni biuta vakarawarawa na nomu vuvale. Baleta ni oya na vanua ga o maroroi kina. Na tevoro e kila ni nomu yalomatua e tiko ga i vale. Koya na vakavuna tiko kina o koya me kauti iko tani mai kina vakawasoma. Baleta mo calata kina na vosa ni bula a sa solia oti tu na Kalou vei ira nomuni ta, nomuni na. Koya da rogoca tiko na macawa sa oti ni kena matai ga ni koronivuli na vuvale. Ena saga na vu ni ca me mo kakua ni tiko vakadua i vale. Baleta e kila o koya ni o na bula kina. Ena kauti iko tani tiko ga mai na ivunau vinaka sa soli oti tu vei ta vata kina. E nona iyaya tale ga na vu ni ca o ira eda taba vata kaya. Ia o ira era waraka tu ga meda curu ga i tuba. Ke tu na veika ca, ia na ka ca e rawa ga ni da ciciva mai na taudaku ni noda vuvale. Gone cidroi, gauna sa leqa kina, sa qai raica o koya ni sega sara ni dua e volekati koya kina. A qai kila o koya, o yau, koya ga e lomani au tiko mai vale. Na vu ni nona sa sasaga lesu tale, e lai semata tale na veiwekani makawa ga. A dau kune ka vinaka tiko ga kina vei tamana kei tinana. Kevaka e so na itabagone era biu vuli koso, ke so na itabagone era bukete dole, ke so na itabagone era vakaleqai ena waigaga ni veivakamatenitaki, qo o ira ga na itabagone era dau biuta tu vakarawarawa na nodra vuvale. Sa dau veikilai vinaka ira na noda era tu i vale ni veivakadonutaki. Dau neimami sotasota tiko ga na ibulubulu ni kaciva. Ia na vakasama oqo au raica ni dua na iwase levu era curu kina Vei ira era dau biuta tu vakarawarawa na nodra vuvale. Kena ibalebale kevaka e dua na ka e rogoca, e yaco e Vatuelewa, rawa ga ni basika tiko vei ira era sega ni dau tu vakadua i vale. Nomu gauna i tuba, qo na gauna marautaki duadua vua na tevoro. Me na veitaliataki keda, me na ravuti keda. Baleta ni kila o koya ni da sa yawa mai vei rau, rau na taqomaki kedaru tiko ena loloma. Sa na rawa ni o kila tale ga nikua ni tiko eso ni tabavata, ragone, ni o ni voleka vei ira, dou voleka sara na ivalavala ca. E sega ni lakovi iko vakadodonu mai na vu ni ca. E dau vakayagataki ira ga eda tabavata kaya me nodra imatamata vei keda, ra mai kauti keda tiko ga ki na vanua me vakacacani keda kina. Ia sa kalougata ni veicala eso o a vauci kina, o sega ni vale qai sara kina. Ia na mani ragone ni tiko ga vakadua e vale. Ni sa leqa na gone cidroi qai lesu ki vale, sa vakayalia toka e dua na iwase ni nona bula. Ia vei kemuni Vatuelewa, kemuni na cauravou, goneyalewa, ni kakua ni biuta vakarawarawa na nomuni matavuvale. Kena ikarua sara ga ni tatau, dou tiko i vale, ragone, dou kua ni calata, dou lotu vakaveitamani. Baleta oqori, na vula ono sa lako siviti qo, lotu ga vakavuvale. E vakabauti ni a voleka tiko kina vei keda na Kalou na gauna ni COVID-19. Oqori na vanua rawa ni o kila gone kina na Kalou. Samuela, kacivi koya vakatolu na Kalou, sega sara ni kila o koya na domo ni Kalou. Me ni sa tuberi koya kina na bete, sa qai sauma na kaci oya. Tubu cake na gone oqo, e dua na gone duatani mai vei ira era tabavata kaya ena gauna oya. Kemuni saka na cauravou, goneyalewa i Vatuelewa. Qo saka e vica na ka au nanuma ni na maroroi kina nomu tubu cake. Kena ikarua oqo, mo kakua sara ni calata na nomu imatai ni valenilotu. Baleta na vuvale sa vakalougatataka oti tu na Kalou me dua na vanua me da dau sota kina vakarawarawa kei na noda Kalou. Na Kalou, ragone, e tiko e ligana na veika baleti iko ni mataka. O koya tale ga ena siviraki keda mai na itovo ca kece ga. Na vakasulumi keda ena itovo vinaka. Ena cibitaka na noda vuvale na ka, na rogorogo vinaka kece ga. Sa ka rekitaki vua na Kalou me dau tiko vata kei iko. Baleta ni tiko na nona inaki me baleti iko. Qo na ka eda lecava tu na tamata na gauna eda cauravou, goneyalewa kina. Eda lecava ni dau tu ga na inaki ni Kalou me baleti keda. Ena vakarau dolavi qo na lotu, me yaco na lotu mataveitokani, lotu i valenilotu, vakaivavakoso. Ia na lotu vakavuvale, ragone, qori e dua na lotu o lotu sara tiko ga vata kei rau o ta vata kina, rau a maroroi iko mai ni o se ka lailai, rau se veikeve tiko ga me yacova mai nikua. Kena ikatolu, ragone, mo yalomatua mo rawata na yalo ni vakavulici mai vei rau vata kina. Au raica ni yacova mai na yakavi oqo ni se vo tiko na ka mo vakavulici kina. Ia mo lesu ki vale, ni rau sa lumuti oti tu, mo tavati kina me rau nomu qasenivuli. Nomu yalomatua e tiko ga mai vale. Baleta ni dodonu me levu na ka mo vulica rawa ni se bera yani vakamatavuvale. Ni o na qase mai o na sega ni levea rawa. Kevaka e tiko vei keda na dra ni veiliutaki, o na veiliutaki ena nomu vanua ni cakacaka. Ena kacivi iko na Kalou mo vakaitavi ena lotu. Sega ni rawa ni levea na nomu vanua. Ia oqori au kaya kina, qo ga na gauna se rawa ni da tuberi ka vakatavulici rawa tiko yani kina. Ena rawa ga ke na dokai rau mada o ta vata kina. O na qai taleitaka na dau vakarorogo ka vakavulici mai vei rau. Au nuitaka ni dou na sega ni vakawaletaka. Oqo e dua na sala dou na vinaka kina mai muri. Dua saka tale, e tiko na nomu itavi mai vale. Ena dodonu mo na qarava ga o iko. E liu, kevaka o qito voli tiko ga e yasa ni vale, o sega sara ni kauwaitaki. Baleta sa ra tiko o ira era qase cake vei iko era cakava tiko na cakacaka. Ia na yabaki ni bula ni sa tiko kina qo ragone, au sega ni vakabekataka ni kemudou dou sa nuitaki sara tiko ga mai nomudou vuvale na gauna qo. Tevita e kilai tu ni qai lai rogo o Isireli na vukuna. Dua na ilesilesi mai nodratou vale, oya me raici ira tiko na sipi. Ni qai lai rogo o Tevita e sa vakavulici oti tu yani na cakacaka. Au marautaka niu lako mai na macawa sa oti, ni tiko ga vata kei iratou nomudou tana, nomudou nana kena savasavataki tiko na nodatou valenilotu. Au marautaka niu raici kemudou dou tiko tale ga kina. Au tiko mai Nakasi na macawa sa oti. Au curu yani na vale ni kana. Au sa raica e rua na gone yalewa rau sa danisi tiko. E tiko e matadrau na talevoni, na TikTok beka. Au qai vakasamataka na kaloko, o na siga levu tutu ya, au qai kaya, isa, e savasava tiko beka na nodrau na. O rau qo rau qai mai vaoti gauna tu i ke. I liu ni dua na marama se na gone yalewa me vakatikitiki mai. Era dau kaya toka mai na bui ni gone, tikitiki na ibe. Se dua vei keimami me kaila i loma ni koro, dau kaya keimami na uvuci. Ia au vakabauta i vale, vanua na vulica mai kina nomu itavi. O na tamata yaga sara vakalevu. Na tamata vinaka ni vanua, ni na cauravou, goneyalewa. Ia mai vale o sa na raica na nomu tubu cake tiko mo tamata rairai vinaka, kaukauwa. O na raici rau o ta vata kina, o rau sa tiko me rau vakali rau sobu. E sega ni dua na yaca rau na doudou me rau kaciva ena gauna rau gadreva kina me rau vukei, na yacamu ga. Koya au kaya kina, dou tiko mai vale. Dou na kune ka vinaka kina mai muri. Au dau kaya vakalevu na gone ni keba o ira na ikeli. Au dau vakalutayaloka tu i Barnivatu, a saulaki na ikeli, sa qai kau mai na luve ni ikeli. Viritaki mai ra i cake. Qai muri tiko mai o tinana. Me rawa ni vulica o koya na tevuka na tamana. Ke voleka i ra, se bera ni tevuka rawa, mai kau cake tale. Oti a baci lai biu mai. Me yacova na gauna sa tevuka na tamana na ikeli, me sa vuka yani, sa vuka sara ga vakadua ni sa rawati koya. Nomu vuvale na vanua o na lai kila kina mo rawa ni o vuka vakataki iko ga. Na tamata kaukauwa dina ka qaqa. Ia na kena vulici na qaqa oqo mai vale ga. Sa na balavu na rogo vanua tu mai loma ni macawa. Kemuni na turaga kei na marama. E yalani tiko ga na nodra tiko vata kei keda o ira na luveda. E yalani tiko ga. Au tomika rawa na lesoni macawa sa oti. Ni sa kaya na Kalou, na ivunau me sa lai volai sara toka na isogo e daku ni matamata. Vua e dusia tiko vei au ni sa ra na yaco na gauna me ra curu kina i tuba. Kena ibalebale na veivakavulici e rogoci tiko qo, me caka sara tiko ga na gauna qo ni bera ni ra biu yani. Me ra gole yani vata kei ira. Ni sa dua ga na gone me vuki, me sa qase, sa tekivu qase tani mai vei keda. Ni sa dua ga na gone me vulica na lako, sa da na qai muri ira tiko ga me da lai toboki ira mai. Ia ni ra sa lai vuli, sa walu sara na aua dua na siga, sa ra tu tani mai vei keda, sa ra tu sara i koronivuli vata kei ira era tabava vata kaya. Ia me ra lai cakacaka se me ra lai vakawati, na gole ya sa via gole sara tu ga yani. Au tinia tu ga e dua na talanoa. Au talanoa tu ga na noqu ulumatua. Tu mai American Samoa qo. Au lesi Vatulele, au sa lai biuti koya tiko me vuli soko. Vati mai Vatulele, gauna sara ga se katakata tu kina na February. Mai taba vaqo na timi na volau mai na Fiti Teva, sa raica ni sa tu i loma na gone qo. Ia na gone qo sa sega ni vuli. Au qiri sara na koro vei tamana levu. E turaga na Viti mai Levuka. A mani totaki koya mai, o koya sa vakaloloka American Samoa. Ko e kakua me lako mai Suva, me lai caka na kena me sa lako. Keitou mai sota i Suva. Siga Tabu ya, au sega ni guilecava rawa, ni oti ga na kana, sa dreki nona bag. A lululu vei keitou sa gole. Vodo na basi, sega ni kila lai moce i vei Nadi. Kena mataka ga au rogoca ni sa lai qirita tiko mai American Samoa. Qai lai caka ga kena nona yabaki 21. Kalougata e dua na turaga ni koro a qai qarava na lotu ni Siga Sucu. 15 na yabaki, qai lesu mai na gone qo, sa rau le rua tiko mai. A oti na vakamau, au qai kerea mo vula dua tale mada vata kei keirau. Baleta e so na ka keirau a guilecava, se baleta beka ga na veilesi ni lotu vei keirau, keirau a sega ni vakavulici iko kina. Au via kaya saka tiko vei ira na gone era na biuti keda. Era na lai vakamatavuvale. Da vakayagataka tiko ga vakavinaka ni ra se tiko vata kei keda. Okata tiko ga na nodaru vuvale ni sa vakalougatataka oti tu na Kalou me nodratou valenilotu, me nodratou koronivuli tale ga na gone. Ia sa nuitaka ragone na ivunau nikua. Kakua sara ga ni biuta vakarawarawa na nomu matavuvale. Baleta ni tiko kina na veika o na vinaka kina na veigauna sa bera mai. Au vakavinavinaka saka vua na qase ni veisureti mai na yakavi oqo. Na vakalevu na yaco mai, levu saka tu ga ni vunau, ka vaka tiko ga na kena levu. 274 saka ni sere, me sa tini na noda lotu, da tu cake na turaga, marama, da na sere vua na Kalou. Keimami raica na neimami lesoni. Keimami vulica ni rawa ni temaki keimami na neimami vuku, na neimami vuli vinaka. Rawa ni temaki keimami na neimami rawa ka, kei neimami sa tubu cake me keimami levu. Keimami sa na sega ni rawa kina ni vakararavi vei kemuni na Kalou. Ni qai vakadeitaki iratou na cauravou, goneyalewa ni Vatuelewa, me ratou ravi tiko ga vei kemuni, me ratou na dau masu ka vakarogotaka tiko ga vei kemuni na nodratou sala. Baleta ni o kemuni ga o ni na vakadodonutaka tiko na nodratou ilakolako. Ni qai vukei iratou me ratou tiko ga i vale, ni levu sara na ka ratou na vulica ga mai vale ni bera ni ra lai rawata na nodra bula ena veisiga e mataka. Ni qai vukei keimami me keimami na yadrava na neimami icabocabo ni soro, me na kubou tiko ga na masu vakavuvale ni ra lutu tiko na gone me rawa ni ra kilai kemuni. Ni qai vakalougatataka na neimami bula vakatama, neimami bula vakatina, keimami na yadrava na kena itavi. Ni qai vakalougatataki ira tale ga na neimami gone me keimami sala vata kaya ena vuku ni nomuni vunau. Ni qai rogoci keimami na Kalou, ni vakavinavinaka nomuni sega ni vunitaka vei keimami e dua na ka. Keimami kila ni tu ga vei kemuni na vosa ni bula. Mo ni rokovi o dokai na Kalou ena macawa oqo. Keimami vakabauta ni ra yavutaki na luvei keimami ena nomuni vunau ga na Turaga. Keimami sa vakarau vakasuka ena nomuni vale, keimami kerea taucoko sara na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni kei na vakacegu kaukauwa ni Yalo Tabu me tiko vata kei keimami, tiko vata kei keimami vakavuvale ena yakavi oqo kei na veigauna kece ga me kakua sara ni mudu. Emeni.